안내방송 드리겠습니다. 안내방송 드리겠습니다. 오동근, 한세대학교 오동근, 황병구, 제2 Go on to the podium and release our code. Yeah. Place, China, Li Jin-sung. Third place, Iran, Ali. First place, Kurdistan, Hembadi. Ji Kurdistan! 시상은 2019 평창 세계 태권도문화 조직위원회 권영중 위원장님께서 해주시겠습니다. 차렷! 경례! Third place, China, Li Jin-sung. This certificate is presented to above named person for one's outstanding performance in the 2019 Pyeongchang World Taekwondo Hanmadan. President of 2019 World Taekwondo Hanmadan. Second place, Iran. 이하 내용은 같습니다. First place, Kurdistan. 이하 내용은 같습니다. Ji! 하나, 경례. Take a picture to commemorate. Rexzî, nehêlî bes do. نعم وين؟ وين يجي؟ نەخۆی خاوەنیە زێرە زێر قابلی زێرە.